nii kui kõiksid maailma asjad on ühenduses kõigega, kõik on kõigega ühenduses, aga märksa lihtsam on ette kujutada seda, kuidas päike on ühenduses nii meie kui ka kõikide teiste tähtedega. Ja kostku see siis nii kaugele, kui ta kostab. Ta kostab tegelikult igale poole. Foorus lendab. Nii et aitäh minu poolt ja aitäh, et tulite ja aitäh, et olete olemas. Ma küsin siin paar küsimus su käest, et no see sama kong tuletab ju meelde Nasdaqi börsi. Ehk et kui mõni ettevõte siseneb börsile, siis seal ka tullakse kenasti kokku, pannakse käed kokku ja helistatakse kella, ehk et aktsia on sellest hetkeks kaubel. Kas sul ei oleks lihtsam selle sama Foorus Taxi kliendid siduda Foorus aktsiatega? Läheb börsile, müüd aktsiaid, nii nagu seda teevad erinevad pangad, erinevad kauplused, autofirmad. Miks ka mitte, sest et olete kuulnud ju sellest liblikatiiva efektist, et juba, kas see oli, mis aastas oli, kui ma sain Eesti Olimpiakomitee presidendiks ühe häälega ja mis peale seda kõik juhtuma hakkas. Eesti sai Kersti Kaljulaidi, Ameerika sai Trumpi, mida kõike siin pihta hakkas igal juhul ütleme, et hästi palju muutumas ja alles lähiajast oli üks juba asi, et mina panin ühe autotäie talveriideid kokku ukrainlaste palvel ja saatsin selle Harkovisse ja see jõudis sinna täpselt 6. septembril ja kõik teavad, mis seal peale 6. pihta hakkas, nii et ütleme, et nüüd järgmise ma saadan Hersoni, nii et igal asjal on mingi tähendus. Aga Urmas, kui me räägime sellest, et sinu suured mõtted, suured avaldused, nagu ka see kevadine ajal teatas, on tõesti, nagu sa ütlesid, liplika tiivalöögi efektiga. Ehk et tõepoolest, sa kavatsed laiali jagada 30 miljonit tokenit, ehk et 30% ettevõttest Foorus International. Kas pärast seda, kui sa 11. aprillil selle teatega avalikus ette tulid, kas helistasid ka su kaasaegsed mehed, kellega võibolla sa koos juba rulla ajal esimesi järgisid tegid ja küsisid, kuule oota, mis asi see nüüd on, millega sa tegeled ja miks sa seda teed? Noh, oli sellised küsimisi ja oli sellised soovitusi, et kuule, et nii palju ei pea jagama, et noh, aitab 5%-st küll kokku, et aga noh, ma ise tunnen, et ma olen ise olnud mitmestes ettevõtmistes, kui minu osalus ikkagi langeb alla 10%, mul kaab huvi ära tegelikult, et noh, ma arvan, see kolmandik, mul on äärmiselt hea meel, et ma otsustasin kolmandiku ja ütleme, kindlasti tuleb küsimus, kui tokenid otsa saavad, mis siis saab, mul on selle üle, oleks väga hea meel, et ma annaks need juurde.